Assalamu alaikum. Ambari amina kuma samaso tugudika. Ni o samaso kele no de kela kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abangila samina. Masake do tumbe masake mina tumbe yamani na marabela jeni kuna. Na toyi ko Abrahata. Abrahata tu yadanindu wa Abrahata kun jamanindu. Abrahata ka fanga kononana. Atumbe ben dugu kan abese dugu minuna abo lugo ka kele minun che anno ka kele nafolo kana ka jamana kan no ye yamani na marai odo kama eka Abrahata ka rasul laje wa onna ni cikan ye Abrahata fe ne badiw odo kama Abrahata fleni ne badiw ale de fleni ne dangana jamba kunna ne badiw ne tuye fama yadani ni tuye fama jamani ale de wurila ko abita alikaba ci ni Allah subhanahu wa ta'ala ye abela jeni halaki wadila Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'ana kono alam tara ne ko yala Muhammadu ima donwa fa'ala rabbuka idaba masa alayka barasugu minke bi asabil fili sama sutula kayfa o kala ke tugo min nan ne ko yala imu donwa o do kama ne badiw eka Abrahata naka mugol laje wa Abrahata tuye fama mitu yadani do kosebe ne bado Abrahata kun tesra Allah subhanahu wa ta'ala nye wa Abrahata kun tefadlola wa Abrahata tumbe kokulun chama ke ne bado wa Abrahata de tumbe muso faranyoka obe donke ale nyefe o dokama ne bado eka yamani na lamini fele wa buru fiela ne bado au ninne ambela jeni anga ni laje femi mbina ke ni duguni kononana o do kama Abrahata ni jamana wore o kanye mogo bilala nyogona wa kelefla nana nyogo soro soforo kuna o lugo kanye mogo ko ede Abrahata yi wa ko hate akonnedo o do kama Abrahata flene badew ani jamana wore fama o lugo bina se nyogoma kadaka o fama funani ko alete son Abrahata kam marama Abrahata ko ni te son nga marama wa nebina ko dai ka bi isigini teni miye o do kama Abrahata ye aka kele don la yele tara ko san fende badon ko la joni kana kisewi o do kama e ko jamana fama nyefle wa Abrahata fle ni ne badewo akoni ma son ta fotama wa mini jie fara sisa wa adutena nye fanga bamuru bonyo nofe satabesa wa balota be balo o do kama ne badew Abrahata ni o fama o fleni o be kanga kuma sama oni nyogo chela o de kama ne badew me kanga ni masala lakali awye o do kama eka Abrahata laje ani o fama Abrahata ko wa min kan no ima ika somma fama ko quality son Abrahata ko wani te son bi koni ibina jiento o do kama oyo ka bamuru sama ne badew ni ka bamuru labo wa kelebina damine ne badew ni fama fla ani nyogo chela o do kama Abrahata fle ne badew oye muru ke nyogo kakau o do kama u fle ni bamuru bo bolo nga Abrahata tese ni fama chenna kui o do kama ya Abrahata mandime abolola ni ka bamuru da anyeka o ye kalan firi ka turu o famana janfa boloma Abrahata kam mogo fende badew o fama sala nga ye nobo Abrahata nyena ne badew o kele balende kofe o do kama Abrahata ka jamana kono no ye yamani na lamini bela jeni kele jalo la minge o fleni Abrahata ye tlon labo ne badew wa mude tukadi Abrahata ye o de tuye muso bina jo Abrahata nyefe nika donke Abrahata nyefe wa dundu babe gbashi wa muso be to ka donke nika o yere lamaga Abrahata nyefe foi shitumadi ni fama keniye ni kone badew o de kama Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'ana kono alam tara ne ko yela Muhammadu ima donwa fa'ala rabbuka idaba masa alayka barasugu minke bi asabil fili sama sutula kayfa
o kɛlɛkɛcogo min na ne ko yala i m'o dɔn wa alam yajal ne ko yala Allahu subhanahu wa ta'ala ma kɛli kɛ wa kaydahum olu samasotigiw ka fɛɛrɛ la fi tadlili ni k'a kɛ bolokolonbɔfɛn ye wa arsala alayhim tayran ababila Allahu subhanahu wa ta'ala ma dawo ma a labana ka kɔnɔni dɔ ci ka taa olu mɔgɔw ma minnu naganaganinma don tarmihim kɔnɔni bɛ kan k'o keru bi ijaratin ni gabakuru dɔw ye min sijin ka bɔ jahanama bɔgɔtobini na fa ja'alahum o kosɔn ala ye ka kɛlɛ n'a mako bɛɛ lajɛlen kɛ kɛ asifin i n'a fɔ ɲugu ma'akuli min burala ni k'a kɛ dunta ye o don kama ne badenw e ka dɔnkɛlaw lajɛ abrahata ɲɛfɛ o bɛ kan k'o nisɔndiyaba kɛ faama bulon kɔnɔ ka daa ka ko kɛlɛ jala olugu la olugu sela k'o faama faga ni k'o kɛlɛ o ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen na wa abrahata to filila dugumakolo sanfɛ fɔ a bɛ yɛlɛ wa a filɛ nin ye sisan a ko dɔnkɛla kuntigi ma k'o ka wuli ka taa dɔn kɛ k'o de ka dɔn nege bɛ ale la sisan o muso fana ni wulitɔ filɛ a b'a yɛrɛ tɔrɔ min na i ko miliyan ne badenw e ka muso ni lajɛ wa abrahata ni nisɔndiya de sigilen don ni wagatinin nin kɔnɔna na ka daa ka foyi si man di abrahata ye wa e ka sogo woro filɛ a bolo a b'a dunna cogoya min na wa a bɛ dɔnkɛlaw fana ni filɛla o filɛli cogo la o do kama ne badenw abrahata sigilen to la a bɛ kan ka sogo woro ɲimi wa dɔnkɛla bɛ kan ka dɔn kɛ abrahata yɛrɛ nisɔndiyala ka daa kan ni nin bɛ kɛla wagati min na nin ye abrahata janako ye o do kama a ka siradalasigibagaw nana o nana ni wari bɔrɔni ye o nana ko n'o bɔn sɛti kɔnɔ o ye o ka laada ye wari dɔgɔyala abrahata ɲɛnɛ a ko nin ye mun ye siradalasigibagaw ko an ye nin de sɔrɔ abrahata wulila ne badenw a y'i ɲɛci siradalasigibaga ma a ko kabini wagati jan aw siginin bɛ sirada la aw ma na ni dɔ ye fo nin wa taa ka bɔ n da la o do kama abrahata dimina ka daa ka a ka siradalasigibagaw wari tɛ don la tuguni abrahata ka kɛsu kɔnɔ o do kama abrahata a ka kankɔrɔsigi dogo la o do la min kɛ kana abrahata fo a ko dɔ bɛ i nɔfɛ na an ka taa n bɛ taa fɛn dɔ yira i la abrahata wa i teliya ka na fɛn bɛ n bolo k'a yira i la ale ni abrahata tugula ɲɔgɔn kɔ ne badenw ni ka taa so wɛrɛ kɔnɔna na o do kama o dotɔ filɛ nin ye o sotɔgɔ kɔnɔ abrahata nana sanu caman sɔrɔ ani hadirifaniw ani handarusu ani yakutu a ko nin ye jɔn ta ye jagokɛla min jɔlen filɛ abrahata ɲɛfɛ a ko ale ta don wa ale ye nin bɛɛ lajɛlen ta ale bɛ taga a magow de dilan n'a ye abrahata ye sabari a kana nin bɔsi ale la ale n'a ka denbaya de bɛ balo nin na kisiya faamu b'a la abrahata ko i bɛ taga n'a ye min a ko n bɛ taga n'a ye ijazi jamana kan ni an bɛ o jamana de wele bi ko maka a ko n bɛ taa maka jamana kan alikaba yɔrɔ la abrahata ko aw bɛ taga ni nafolo min ye a b'a bɛɛ lajɛlen to yen wa o ko hatɛ abrahata ko o tuma na a ye jagokɛla ka nafolomafɛn d'a ma fɛɛrɛ bɛ ne yɛrɛ abrahata kɔnɔ sisan min ye maganko ɲɛ ye sabu san o san mɔgɔw de bɛ tɛmɛ ni nafolo caman ye ka taa alikaba yɔrɔ la wo n'a si tɛ siri kɔ tuguni ka na alikaba nin yɛrɛ a bɛ yɔrɔ jumɛn o do kama a ka kankɔrɔsigi ko o de filɛ nin ye a bɛ fɔ a ma ko ijazi wa sodennin min filɛ nin ye o de ye alikaba ye o bɛ taa n'o ka nafolo ye alikaba nin de yɔrɔ la o de kama ni jamana nin a kɛla setigi jamana ye abrahata k'i kale a ka bolibaw la a ko n ye n kale a ko alikaba nin n bɛ taa filenkolo ci ni k'a dagakolon ci k'a bɔgɔ cɛ ni k'a kɛ ji da ba la ka daa kan ni n y'o kɛ kumana min na o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ka alikaba dɔ fana ni jɔ n yɛrɛ fɛ yan sɔnha dugu kɔnɔ yan o do kama ne badenw abrahata ka kankɔrɔsigi ko baasi t'a la nka an ye alikaba dɔ jɔban n'an ye alikaba dɔ jɔ an fɛ yan an bɛ sɔrɔ ka taa magata ci abrahata ko baasi t'a la a ko o alikaba jɔni o tɛ baasi ye nka an bɛ magata de ci k'o bɔgɔ cɛ ni ka t'o kɛ ji da ba la o do kama ne badenw
abrata kalina koy ko abeta alikaba ci o do kama e ka abrata laje ne badew a demuso de flenie zahira na to flenie ne badew ana teru o be bola tulonge yorola zahira flenie ne badew aye a face nyininga akwa kela chugo yaji face ko munde bey zahira ko ne yame ko ibe fekata alikaba ci face mako hate akomba fekata alikaba ci ka boche ka ke jida bala fo na demuso be yele demuso ko baba alikaba ci yoro me feka kei aye kenyere nyananga alikaba ci toy obina janye koy face mako bashi tala ko me taga nyogo fe alikaba ci yoro la meta ci iyere joni nyene fo be yele dugu gbela kele buru nana fiye sisa sabu abrata naka jamaka ka wuli ne bado kata alikaba ci yoro la o dokama chokoroba do be dugu kono alebe kokoro chama don chokoroba ni kuma meminge anana abrata nofe ako abrata ne kuma don mekoy wa mmako bila abrata kwa ka garadu mako ka chokoroba bla chokoroba yele la dondoni niki nyashi abrata ma asila abrata ma ako yamani na lamini fama nga fuli biye wa abrata ne kuma don mekoy ka foki ba fe kata alikaba ci yorola noye nabillahi ibrahima ka soye abrata etuye tokoy abrata ko obile nyesra lawa yala nsra lilawa chokoroba ko neta ye kono na dia kan ka fi nyana sabu ne ba do ko ni allah subhanahu wa ta'ala terike ka sode noye nabillahi ibrahima ye wa alatina ka so labla iye koy abrata ike ka fanga jabo yamani ya utuka fisa ko beta alikaba ci ni aw baden kay imam awala buake dugu kono ka samaso kele o kasati folo ko lakali awye o dokama e ka abrata yele tofle chokoroba ko abrata ikado kibe fekata so min ci noye alikabaye ci den laba mi menana duguma kolo sanfe noye muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam abina bange o dugu de kono wa ayere bange ni to man jantuni koy abrata ni mato ka fara alikaba la ibina laban ka kel laban ko juguye ala kan kisama abrata aflenie o do kama chokoroba be kan ladili kandi abrata manne badon abrata dimina chokoroba kan ladili kanuna kadaka chokoroba be min folaye o ye tienye abrata sorla sisane badon aye mudeke ni yoroni na chokoroba kan ladili kan bolo aya bugo ka be chokoroba benas o kuma na yele seka ka kolongolo kata fo duguma ne badon wa chokoroba nin tigelala o do kama abrata demuso yere aye chokoroba shulani ngani shima abrata lafara kabo alikaba yorola ayaka samaso labo ne badon kinyeshi maga jamana ma kinyeshi alikaba ma kwa beta alikaba flingolo chi nika daga kolonchi wa demuso ba nofe fo be yele ne badon wa o tato fleni anaka jama kinyeshi maga jamana ma o tato de fleni o kumana mimina bonna ne beno lakali awye kasati flanana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.